بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. Baa foloo la, Ala too la, neemalaa Mansoo miŋ ka neema daafeŋolu bee ma, ka neema liimaaniyaa moolu ma, ate le mu duniyaa niŋ laahira neemoo tiyoo ti. N be kiisoo niŋ neemoo daani la a la kiilaariyaamoo baa ye Muhammad, aniŋ Muhammad la dunkeelu, a la dimbaayaa ɲiimaalu, aniŋ a la teeroolu minnu tuta dendiŋ julubanbandiŋo la, ate kiilaa ɲiimaa la baluwo kono, aniŋ ate kiilaa ɲiimaa la taa koolaa. N baadiŋolu, ali baadimmaa Siidi Ali Jaane, aniŋ ali naata muruŋ na kacaa to miŋ n ka a ke niŋ Gunjur Radio Jaane Koto FM, miŋ ye a loŋ ko n ka a fo a ye ko Qabasun min Nuril Qur'anil Karim. Ka doo taa Alqur'aanoo la noora baa, ka domandiŋ tomboŋ jee, domandiŋ diŋ, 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 ka a kacaa ɲoo fee, ka a jiibee ko Alqur'aanoo de, ate le mu limbaŋo ti miŋ ye a loŋ ko newuŋ naata a tee la noo, anduŋ ate le mu kitaaboo ti miŋ ye a loŋ ko a santo niŋ a duuma muumee bee kaŋ ne. Kitaaboo loŋ miŋ ye a loŋ ko لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Baataroo buka naa a kaŋ niŋ a ɲaato la, a buka naa a ye kooma la. تنزيل, kaatu jindiri feŋ noŋ, من حكيم عليم, ka bo Mansoo bala miŋ mu kiitiilaa ti, lonnaa ti. تنزيل, jindiri feŋ noŋ, من خبير, ka bo lonnaa baa Mansoo bala, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a be londiŋ adamadiŋolu la kulloo la aniŋ i la bankee la. بل, ate le wo adamadiŋolu daa aniŋ i la wo kulloolu muumee bee, فلا يغيبون عنه طرفة عين. Adamadiŋolu, i te nuu la noo Ala la ɲaabiti niŋ ɲaayele hakee faŋo la. Wo to Alqur'aanoo, ate le mu kitaaboo ti miŋ ye a loŋ ko n na kunuŋ be a kono, n na bii be a kono, n na sooma be a kono fanaŋ. Anduŋ ɲiŋ Alqur'aanoo, Ala ye miŋ yitandi n na a kono, wo le mu ɲiŋ ti ko ntolu adamadiŋolu le mu ate Ala faŋo la kerekere daafeŋo ti, a ye miŋ kerekere ɲiŋ kamma ka ke daafeŋolu muumee bee ɲaatonkoo ti. Ka n marandi bankoo la, ka n ke haliifa ti, wo le mu ŋa tara marariŋ bankoo la, bankoo niŋ a kono feŋolu muumee bee, wo ɲaama fanaŋ ka saŋolu daa, saŋolu a ye i muumee bee taa ka i kaayaa ntolu adamadiŋolu le. Wo ye a tinna wo to adamadiŋolu la baluwo kono, niŋ kuu wo kuu mu kuu buuɲaariŋo le ti, niŋ kuu wo kuu mu kuu waramaa baa le ti, sawaawoŋ a keta sotoo la karoo la, moolu la baluwo ka a samba, walla a keta baŋo la karoo, wo le mu ka moolu la baluwo kuntu, Alqur'aanoo ye a muumee bee yitandi n na le, a maŋ ɲina feŋ na jee. Wo ye a tinna wo to Alqur'aanoo daa'iman wa abadan a ka n kili miŋ kaŋ, wo le mu taa dulaa ti, taa dulaa miŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta jee kayiroo dammaa i be wo le tara la jee. Anduŋ a ka n kili miŋ kaŋ fanaŋ wo le mu kilimbaaneyaa ti, kilimbaaneyaa miŋ ye a loŋ ko kiliŋ wo le mu ɲaatonkoo ti jee, wo le mu Ala ti. Ala koolaa feŋ wo feŋ bi jee muumee bee le ka n joŋ jondiŋ joŋyaa to ate Ala ye. Feŋ wo feŋ niŋ a maŋ ke ate Ala ti, a muumee bee mu joŋo le ti, anduŋ wo joŋolu muumee bee le ka n wo mooyaa to, walaŋ na a ka a fo hani kiilaa ɲiimaa faŋo ye ko, قل, kiilaa, a fo moolu ye ko, إنما أنا بشر مثلكم, nte mu ali ɲoŋ moo le ti, يوحى إلي, i ka wahiyoo jindi n kaŋ, أنما إلهكم إله واحد, ko ali Maarii mu Maarii kiliŋ ne ti. Wo ye a tinna wo to niŋ n naata mooyaa to, adamadiŋolu muumee bee le ka n wo mooyaa to, fisamanteeyaa koteŋo miŋ bi naa la, kayira koteŋo miŋ bi naa la, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko adamadiŋolu la ɲiŋ mooyaa looriŋo kaŋ i bee ka miŋ to, moolu ka miŋ bondi noo, i ka miŋ sotondi noo wo to, i ka a fo wo le ko fisamanteeyaa walla kayiroo. Misaali fee, a kiilaa ɲiimaa la a fo ko خيركم, ali kono moo fisamantee de, من تعلم القرآن, miŋ ye Qur'aanoo karaŋ, وعلمه, a ye moolu karandi. Wo to adamadiŋolu mooyaa to Alqur'aanoo ka a yitandi n na ko m bee mu kiliŋ ne ti, Bari wo ɲaama fanaŋ Alqur'aanoo ka a yitandi n na ko n maŋ ke kiliŋ ti dankeneyaa la karoo la aniŋ baaroo la karoo la. N fatata le n na baaroolu la karoo la, n fatata n na dankeneyaa la karoo la. Wo ye a tinna wo to n na kilimbaaneyaa adamadiŋyaa to, wo be looriŋ ne de, bari baaroo niŋ dankeneyaa karoo la, waaliyoo be wo to le ko saŋo niŋ bankoo be waaliriŋ ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna moolu minnu ye a loŋ ko i kafuta ɲoo ma Isilaamoo sansaŋo kono, anduŋ i bee sonta ko Ala kiliŋ ne ka batu, Isilaamoo mu wo le ti, i bee sonta ko Muhammadu maŋ ke Ala ti, bari Ala la joŋo le mu, wolu feŋ wo feŋ be tenkundi la, Alqur'aanoo ye wo le sabatindi, bari feŋ wo feŋ ye i toora, a ye ke yankaŋ katoo ti ka i janjandi, Alqur'aanoo tanoo le ye wo sabatindi wo moolu ye. Wo naata ke ɲiŋ ti n na moo foloolu minnu doolu tambita, ŋa a miira ko wolu ye miŋ fo, aduŋ aniŋ Alqur'aanoo be waaliriŋ ne, wo le mu, i maŋ Alqur'aanoo fo, bari itolu faŋo la miiroo le mu, aniŋ i la katoo miŋ ye a ke, ŋa a miira wolu ye miŋ fo, wo be looriŋ ne, a be tenkundiŋ ne ko Alqur'aanoo be looriŋ, a be tenkundiŋ ɲaamiŋ. Wo ye a tinna ŋa kitaabu sahayaariŋolu soto Alqur'aanoo daa la, wo ye a tinna ŋa fisamanteyaa dii moo foloolu la ka tambi ntolu faŋo la, wo ye a tinna ŋa fahamuroo fanaŋ dii moo foloolu la ka tambi ntolu faŋo la. A ye a tara duŋ fisamanteyaa be le kaŋ wo to, ko kiilaa ɲiimaa ka a yitandi ɲaamiŋ ko mantoolu i be ko le ko sanjoo, a foloo niŋ a labaŋo, moo maŋ a loŋ jamaa le mu kayiroo ti i kono. Wo ye a tinna wo to, niŋ n naata muruŋ ŋa Alqur'aanoo jiibee, Alqur'aanoo ka n kili le ka naa n samba naŋ ka n kaaɲandi adamadiŋyaa to, ka fisamanteyaa siloolu yitandi n na, niŋ miŋ ye wo nooma, wo siloo noomoo le fisandi moo ti miŋ maŋ a nooma. Bari i la fisamanteyaa be daamiŋ to, wo mu baaroo le ti i be miŋ ke kaŋ. Bari mooyaa la karoo la, i ka wo baaroo ke, niŋ saloo le mu, i ka sali, rukuŋolu niŋ sujudoo ke, niŋ suufoolu miŋ na, mooyaa la karoo la, wo suufu kiliŋo le be moo koteŋo la minnu buka sali, buka rukuŋo ke. I fisamanteyaa te i ti saloo la karoo la, baawo ite ka sali le, itolu buka, bari mooyaa to i niŋ i mumee be le kaŋ. Ite miŋ salita, ite miŋ mu karannaa, ite miŋ mu lonnaa ti, fisamanteyaa miŋ be i bulu, wo niŋ mooyaa la fisamanteyaa maŋ kiliŋ, niŋ ye a tara i naata londoo niŋ Ala batoo la karoo la, kaatu moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ londoo soto, anduŋ a maŋ ke Ala batulaa ti, niŋ i niŋ a be siiriŋ ɲoo daa la, ali bee ka foɲo siifaa kiliŋo le seera, ali ka ali niyo jii wo le la, niŋ i niŋ a be domoroo la, i ka a ke ɲaamiŋ, a ka a ke wo le ɲaama, niŋ i keta ɲaa wo ɲaama mooyaa to, a fanaŋ ka ke wo le ɲaama. Wo ye a tinna wo to, n baadiŋolu, niŋ ŋa korosiroo ke, ŋa naa murunu baŋ ŋa a jiibee fo moolu ka waali miŋ kunto, miŋ ye waaliyoo dundi misilimoolu dammaalu teema, bal miŋ ye waaliyoo dundi Ala noomalaalu dammaalu teema, fo Alqur'aanoo loŋ baa fo kacaa koteŋolu loŋ. Fo Alqur'aanoo loŋ baa fo kacaa koteŋolu, kaatu Alqur'aanoo ye miŋ sabatindi n ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, Ala ko a ye n daa, a ye hakkiloo le dii n na, wo hakkiloo duŋ ɲanta soŋ na le, a ye sombaliyaa. Hakkiloo sonta kuwolu miŋ na, kuu sabatiriŋolu lemu i ti, hakkiloo si minnu sabatindi noo. A balanta miŋ na, a be koleyaa la baake le, wolu ye ke kuu sabatiriŋo ti. Wo ye a tinna niŋ ŋa n jiibee, n daa la jiibee, kuu wo kuu misilimoolu kono, niŋ ŋa a moyi jee ko, ɲiŋ ye waaliyoo le ke misilimoolu dammaa teema, wo kuwo maŋ ke Alqur'aanoo ti. Niŋ ŋa a moyi daa wo daa hani yankaŋ katoo siifaa doo bi jee n ka a laa ɲoo kaŋ, wo kuwo maŋ ke Alqur'aanoo ti, bal ŋa a taa kitaabu koteŋolu le to, ŋa a taa hadiisi koteŋolu le to, ŋa a taa fikihu koteŋolu le to, miŋ ye a loŋ ko i niŋ Alqur'aanoo waaliita. Anduŋ n be waaliyoo miŋ na, wo lemu i maŋ ke Alqur'aanoo faŋo ti. Hani ye a tara wolu doolu bi jee ka i sembendi lonnaa baalu la minnu tambita, bal doolu bi jee ka i sembendi hani kiilaa ɲiimaa faŋo la, sallallahu alayhi wa alihi. Anduŋ niŋ ye a tara wo miŋ ye a sembendi kiilaa la niŋ lonnaalu la, Alqur'aana nte de, niŋ hakkiloo maŋ soŋ a la, niŋ i ko i be a fo la ko ɲiŋ maŋ sahayaa domandiŋ doroŋ, moolu ka a miira ko i be kiilaa le faniyandoo kaŋ, wo lonnaa miŋ i maŋ laa a la, walla wo hadiisoo miŋ i maŋ laa a la, a ye a tara hani i maŋ tara kiilaa faniyandoo kaŋ, bal kumoo miŋ be fo kaŋ i ye, a niŋ hakkiloo le maŋ taa noo, anduŋ hakkiloo diita i la ɲiŋ kamma kumoolu minnu be fo kaŋ i ye, i si i samba noo, i si i muta noo. Bari niŋ i hakkiloo balanta a la sahayaa la, i hakkiloo balanta a la fewu wo to, I si a loŋ ko wo kumoo le ɲininkaari jamaa le be a ɲaato, anduŋ ɲininkaari jamaa le ɲanta ke la wo kuwo to, anduŋ jaabirilaa ɲanta ke la moo le ti miŋ si wo jaabi noo. Bari niŋ ŋa Alkur'aanoo jiibee ko Ala ka a fo ɲaamiŋ, a ko Hamim. Ala le ye a loŋ a ye ɲiŋ sooroo foloo miŋ na, i ka a fo sooroo miŋ ye ko Suratul Jathiya. A ka Alkur'aanoo la keeɲaa yitandi n na jaŋ, ko ate dammaa le mu kitaabu kiliŋo ti n ɲanta ka miŋ muta. Ate dammaa le mu kitaabu kiliŋo ti miŋ be looriŋ, ate dammaa le mu kitaabu kiliŋo ti miŋ ye a loŋ ko a nene te faliŋ na noo. Anduŋ niŋ i ye a je wo be ke la, Mansa Tallaa ye ɲiŋ ne yitandi ko ate Ala faŋo le ye a jindi, anduŋ a be a tanka la. Wo le ye a tinna, hakilituwo ɲanta ke la baake ŋa korosiroo ke. Ala ye kitaaboo miŋ jindi, wo kitaaboo moolu te wo faliŋ na noo. Ala ye kitaaboo miŋ jindi, Ala be wo tanka la kaatu Ala mu tankarilaa le ti. Wo le naa a ka a fo nte Ala le ye ɲiŋ kitaaboo jindi, ɲiŋ finkondiroo jindi, anduŋ m be a tanka la le fanaŋ. Woto niŋ korosiroo keta, Alkur'aanoo ko Tawraata jiita le, Alkur'aanoo ko Linjiili jiita le, Alkur'aanoo ko Zabuuru jiita le, Alkur'aanoo ko kitaabu koteŋolu jiita i ma ka bo Ala yaa. Ala ye kitaabu wo kitaabu jindi, seyitaanoo te wo tiiɲaa la noo. Ala ye kitaabu wo kitaabu jindi, moo te wo tiiɲaa la noo. Wo le ye a tinna Alkur'aanoo niŋ ŋa n lamoyi a la, m be daha la le, anduŋ m be kiisoo soto la le. M maŋ balaŋ hadiisoolu si fo, fiqhu kuwolu ye fo, siiraalu ye fo, taariikoolu ye fo, m maŋ balaŋ wolu muumee bee mu kuu ɲiimaalu le ti, bari wolu kiliŋ wo kiliŋ, faniyaa niŋ faniyaa tanoo si duŋ noo a kono le. Wolu kiliŋ wo kiliŋ, lanfoo niŋ bambandiŋo si tara noo jee le, bari Alkur'aanoo feŋ wo feŋ bi jee a bee mu bambandiŋo le ti. A ko, muŋ ne ye wo saabu? Kaatu niŋ i naata misaaliŋ fee, niŋ ŋa misaaliŋo taa, niŋ i ko Sunan Ibn Majah. Ibn Majah mu Ala le ti baa? Hani, adamadiŋo le mu, komi m bee mu adamadiŋo ti ɲaamiŋ. Niŋ i ko Sunan Tirmidhi, fo Tirmidhi mu Ala le ti baa? Hani, adamadiŋo le mu, komi m bee mu adamadiŋo ti ɲaamiŋ. Annabiyomoo le mu baa? Hani. Moo ɲiimaa le mu? Naam. Lonnaa le mu? Naam. Bari moo le mu a ti, a maŋ ke Ala ti. Woto wo la kitaaboo maŋ ke kitaabu ti miŋ jiita ka bo Ala yaa. Tirmidhi be wo le ɲaama, Ibn Majah be wo le ɲaama, Abu Dawuda be wo le ɲaama, Muslim be wo le ɲaama, Bukhari be wo le ɲaama, a mu Bayhaqi, a bee tuu, i bee be wo le ɲaama, i maŋ bo Ala yaa. I maŋ ke kitaaboolu ti minnu bota Ala yaa, anduŋ Ala ye n sansaŋ kitaaboo miŋ na, wo le mu Alkur'aanoo ti, wo sansaŋ ɲaa ɲiŋ kitaabu doolu te n sansaŋ na noo wo ɲaama. Wo le naa a ko, Hamim, tanzilul kitabi min Allah. Ali a loŋ ko ɲiŋ kitaaboo jindiri dulaa ka bo Ala yaa le, Ala le ye kitaaboo ɲiŋ jindi. Ala le ye kitaaboo ɲiŋ jindi, jamaa le mu Ala ti? Al Azizu, sembetiyo miŋ buka kori kuu la. Sembetiyo miŋ ye a loŋ ko a ye kuwolu muumee bee noo le, anduŋ a ye kuwolu muumee bee noo, a naata adamadiŋolu daa, a ye daafeŋ koteŋolu daa, anduŋ a naata siloolu dii i la, a ye wo siloo miŋ taa ka a dii i la. Alkur'aanoo mu kiliŋ ti wolu kono, woto ate Ala Al Azizu, sembetiyo mu ate le ti, Al Hakimu, kiitiilaa mu ate le ti. Baluu feŋo bee la baluwo be a keeɲaa sambaɲaa ɲanta tenkuŋ na ɲaamiŋ, a muumee bee Kur'aanoo ye a kafu ɲoo ma le, a ye a yitandi n na. Woto kitaabu wo kitaabu naata miŋ maŋ ke Kur'aanoo ti, niŋ a ye miŋ fo, niŋ a niŋ Alkur'aanoo waaliita doroŋ, i si a loŋ wo mu adamadiŋolu la kitaaboo le ti, tanzilun min al-bashar, wo mu jindiri feŋ ne ti ka bo moolu bala, anduŋ moolu naasimankutoo be i la le, i si ke siifaa wo siifaa ti, hani mu annabiyomoo le ti, bari Ala le ka wolu kanta ɲiŋ kamma, i la wo naasimankutoolu miŋ adamadiŋo daata a kaŋ, a kana noori ke i la. Wo le ye a tinna a ko, inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin. Ali si ɲiŋ loŋ saŋolu niŋ bankoo to le taasiri ɲiimaa baalu le bi jee liimaaneyaa moolu ye. Saŋo maŋ ke ɲiŋ ti i ye ɲaatiliŋ i ye santo je i ye a miira wo miŋ i ka wo miŋ je wo dammaa le mu saŋo ti. Bal kuu jamaalu le bi jee minnu mu taasiri ɲiimaalu le ti liimaaneyaa moolu ye. Bankoo fanaŋ be wo le ɲaama. Niŋ m be ɲiŋ duniyaa miŋ kono bii, duniyaa be muurariŋ saŋolu la, anduŋ a be feeneeriŋ bankoolu la. Adamadiŋolu be bankoo kaŋ, adamadiŋolu be bankoo kaŋ, aniŋ daafeŋ koteŋolu, i be muurariŋ niŋ saŋo la. Looloolu bi jee, Kari koteŋolu bi jee, fenkolu, kawakib baalu bi jee, aniŋ minnu ye a loŋ ko i kiliŋ wo kiliŋ i be taa kaŋ i la fulukoolu kono. Tiloo be wo kono, karoo be wo kono. Ɲiŋ muumee bee be saŋolu le kono aniŋ bankoo kaŋ. A ko wo de niŋ miŋ ye korosiroo ke wo la, taasiri ɲiimaa baa le bi jee, moolu ye minnu se toŋondi, moolu ye minnu se liimaaneyaa. A ko wa fi khalqikum, aniŋ alitolu moolu faŋo daaɲaa to, taasiri ɲiimaa baa le bi jee. Taasiri baa le bi jee, niŋ ali ye moo daaɲaa karaŋ, ali ye a jiibe, ali ye a korosi kendeke, ali be taasiri baa le je la jee ko ate Ala lom noorilaa ti kuwo muumee bee la. Wo dammaŋ nte, wa ma yabuthu min dabba. Daafeŋolu minnu ka taa bankoo kaŋ, kullu ma yadubbu alal ardi, feŋ wo feŋ niŋ a ka taa bankoo kaŋ, taasiroo le bi jee, ayatun, aaya baalu le bi jee, li qawmin, moolu ye, yuqinuna, minnu si dankeneyaa. Al yaqin, dankeneyaa, aniŋ al iman, faranfansoo miŋ be i teema. Al iman mu feŋ ne ti miŋ be dendiŋ sondomoo la ko, n sonta ko a bi jee le. Al yaqin, sondomoo niŋ suufoolu ye miŋ kesi kesi, i ye a jiibe, i laata, i ye a je ko ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, i ka a fo le ko al yaqin. Woto taasiroo le be wo to moolu ye minnu mu dankeneyaa moolu ti, be miŋ na jaŋ, minnu ye niyo karaŋ, ye adamadiŋyaa karaŋ, ye adamadiŋo daaɲaa karaŋ, ye bankoo keeɲaa karaŋ, ye saŋolu keeɲaa karaŋ, wo moolu, wolu le moolu ti minnu se futa noo dankeneyaa looriŋo la wo feŋolu daaɲaa to, anduŋ niŋ i be jaaroo ke i se a ke noo jee, niŋ toora bi jee i se a tooroo yitandi noo, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i se a fo noo ko yaqiini be i bulu saŋolu niŋ bankoo niŋ adamadiŋolu daaɲaa to. A maŋ a fo jaŋ ko moolu minnu ka sali, ka suŋ, walla i ka Kuraanoo karaŋ, hani, bari moolu minnu ye ɲiŋ londoo duŋ. A ko, wakhtilafil layli wan nahari. Suutoo niŋ tilibuloo la ɲoowaaliyo, wo fanaŋ muumee bee taasiri baa le bi jee. Wa ma anzala Allahu minas samai min rizq. Aniŋ Ala ka miŋ jindi ka bo santo, miŋ si ke harijee ti, wo muumee bee mu taasiroo le ti, moolu ye minnu ye a loŋ ko i se i hakkiloolu taamandi. A ko a ka wo harijee jindi, fa ahya bihil arda, a ka bankoo kendeyandi niŋ wo harajee la. N ko, harajee wo lemu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a dunta moo bulu, a la mararoo kono, anduŋ a ye a faŋo nafaa je. Taarifu ti jee miŋ warata ɲiŋ ti harajee la karoo la. Definition ti jee, yitandiri ɲaa ti jee miŋ si wara ɲiŋ ti. Harajee wo lemu feŋo miŋ ye a loŋ ko a dunta adamadiŋo la mararoo kono, anduŋ a ye a faŋo nafaa a la. Niŋ a dunta a la mararoo kono, a taa lemu a ti, a be karafariŋ a la le, bari niŋ a maŋ a faŋo nafaa jee, wo to i se a loŋ ko a harajee maŋ tara jee. Bari Ala ko jaŋ ko n ka harajee jindi ali ye ka bo santo. Harajee a be miŋ na jaŋ wo lemu n ka jiyo le jindi ali ye ka bo santo, wo jiyo ka miŋ ne ke, fa ahya bihil arda ba'da mawtiha. A ka bankoo kendeyandi niŋ wo jiyo la bankoo la faa koolaa. Wo jiyo miŋ Ala ka a jindi, a maŋ a jindi kenseŋ ke. A ka a jindi ɲiŋ ne kamma ka bankoo kendeyandi bankoo la faa koolaa. A ka a jindi ɲiŋ ne kamma alitolu fanaŋ ali si ali la baluwo topatoo noo wo jiyo ka tiinee miŋ bondi. Niŋ ali ye ali la ɲoolu sene, ali ye ali la maanoolu sene, ali ye ali la kintoolu sene, ali ye ali la tiyoolu sene, ɲinnu muumee bee tu mu harajee le ti, i be duŋ na ali la mararoo kono, i ye ke ali harajee ti niŋ tumoo miŋ na ali ye ali faŋo nafaa i la. A ko wa tasrifir riyah, ka foɲoolu fanaŋ yelemandiŋ, ayatun li qawmin, ɲiŋ bee mu taamasee ti moolu ye, a maŋ a fo yu'minuna jaŋ de, a maŋ a fo ko moolu ye minnu ye a loŋ ko yuqinun, a ko bari moolu ye minnu ye a loŋ ko ya'qilun, minnu si hakkiloo soto i si a taamandi noo. Ɲiŋ dinkiraa musilimoo jamaa baŋ foota jaŋ ne la. Hakkili taamandoo, ŋa wo ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ka naa le niŋ tumoo miŋ na feŋ maŋ tara looriŋ miŋ ye a loŋ ko wo mu nassoo le ti, Qur'aanoo le ti. Niŋ a ye a tara Ala la kumoo maŋ tara looriŋ, wo to ŋa hakkiloo taamandi. Hani, hakkiloo ye taama janniŋ Ala la kuwo bi naa la, kaatu Ala la kuwo puru ka a loŋ ne hakkiloo le be tara la jee. Hakkilintaŋo la Ala kuu mutoo wo maŋ ke nafaa ti, nafaa te a la. Hakkiloo foloo janniŋ Ala la kumoo bi naa la. Hakkiloo foloo janniŋ nassoo bi naa la. Hakkiloo le kuntiiyaata, sembeyaata, buuɲaata ka tambi nassoo la miŋ be laariŋ a ɲaato. Kumakaŋo miŋ ka laa hakkiloo ɲaato, hakkiloo le semboo warata a ti. Hakkiloo le buuɲaata a ti. Adamadiŋo Ala ye a taa, a ye a fisamanteyandi niŋ ɲiŋ hakkiloo le. Wo le naa ka a fo i ye jaŋ ko, wakhtilafil layli wan nahar. Suutoo niŋ tilibuloo la ɲoowaaliyo, وما أنزل الله من السماء من رزق. Aniŋ Ala ye miŋ jindi santo miŋ si ke harajee ti, فأحيا به الأرض. A ye bankoo kendeyandi niŋ wo harajee la, wo lemu jiyo ti, بعد موتها, bankoo la faakoo la, وتصريف الرياح, aniŋ foɲoolu ka i yelemandi yelemandiŋ, آيات, wo bee mu taamaseeroo لقوم, moolu ye, يعقلون, hakkiloo be moolu mennu la. Hakkilintaŋolu wolu maŋ nafaa soto ɲiŋ to. Moolu minnu ka a fo danko doroŋ, آمنا وهم لا يؤمنون. N liimaaneyaata, a tara i maŋ liimaaneyaa. A tara i la liimaaneyaa be looriŋ kuu kaŋ hakkiloo buka miŋ taa noo. Ala ko ɲiŋ be moolu le minnu ye a loŋ ko hakkiloo le be i la. Ali i lamoyi baŋ, a ko, ɲiŋ muumee bee koolaa, تلك آيات الله. Hey, ite Muhammadi niŋ i la moolu. Hey, alitolu hakkilimaalu. Hey, alitolu liimaaneyaa moolu. Hey, alitolu dankeneyaa moolu. تلك آيات الله. Wo lemu Ala la aayoolu ti. Wo lemu Ala la karandiroolu ti. Wo lemu Ala la sansaŋo ti a ye miŋ londi ali ye. Wo aayoolu نتلوها عليك بالحق. M be a karaŋ na i ye tooɲaa kaŋ. Ɲiŋ lemu kuwolu ti minnu be looriŋ i ye. M be i karaŋ na i ye tooɲaa kaŋ, i la baluwo aniŋ moolu la baluwo, feŋ wo feŋ, ŋa a muumee bee yitandi i la jaŋ ɲiŋ Alkur'aanoo kono. فبأي حديث بعد الله. Ala koolaa, Alkur'aanoo koolaa hadiisi jamaa le bi jee. بعد الله وآياته. Ala koolaa niŋ a la aayoolu. Ala niŋ a la aayoolu koolaa, Ala niŋ a la ɲiŋ taamaseeroolu koolaa, Ala niŋ a la ɲiŋ Alkur'aanoo koolaa, hadiisi jamaa le bi jee, يؤمنون, alitolu si liimaaneyaa miŋ na duŋ? Ala la kuwo be bankeriŋ, i ka muŋ hadiisi koteŋ ne samba naŋ, i si liimaaneyaa miŋ na? Wo le na Ala ko, niŋ a la kuwo banketa, a lonta, wo to niŋ i ye i koo dii wo la i be faniyaa kuwo le nooma la de. Hadiisi wo hadiisi niŋ a naata ka Ala la kuwo le bambandi, anduŋ ka a yitandi a ɲaama, aniŋ Ala la kuwo maŋ ɲoo waali, wo laabudda wo si ke noo hadiisoo ti miŋ ye a loŋ ko a bota kiilaa ɲiimaa bala. Bari hadiisi wo hadiisi, niŋ i ye a tara aniŋ Ala la kuwo le waaliita, aniŋ tooɲaa le waaliita, hani jamaa le ko i ye a bo kiilaa le bala, m be a fo la wo moo le ko ite le ye kuma fo kiilaa la kuwo to, kiilaa maŋ miŋ fo. Wo le na Ala ka a fo, ويل لكل أفاك أثيم. N kalita ko yankankatoo, dinkiraa koleŋo miŋ be dimbaa suwo kono, wo be moo le miŋ ye a loŋ ko أفاك. Yaani miŋ ye a loŋ ko ifkoo doroŋ a ka wo le ke. Faniyaa fimbaalu, faniyaa koleŋbaalu a ka wolu le nooma. Hani i ye a tara i ye wo taa i ye a sembendi kiilaa la, bari faniyaa lemu, kiilaa maŋ a fo. أفاك, faniyaa baalu, أثيم, minnu ye a loŋ ko i si ke junube kuwolu ti. Ka taa ka i sembendi kiilaa ɲiimaa la صلى الله عليه وسلم. Wo faniyaa baalu kono doolu bi jee ka a fo i ye ko a wuluubaa bi taa jahannama le. Doolu bi jee i be a fo la i ye ko a wuluufaa bi taa jahannama le. Niŋ i ko muŋ ne ye a saabu, i ko i ye ko kaatu i faata le, a ye a tara i maŋ ke misilimoo ti. Niŋ i ye i ɲininkaa jamaa le ye isilaamoo samba naŋ moolu kaŋ, wo nte Muhammad ti baa haa. Silaŋ muŋ ne ye a tinna duŋ, ate baa niŋ a faa bi taa jahannama, anduŋ wolu faata le janniŋ a bi naa la? أفاكون, i mu faniyaa foolaalu le ti. Kiilaa nene te wo fo la. يسمع آيات الله. Ala be Ala la aayoo fo la ka a yitandi. Wo aayoo ɲiŋ يتلى عليهم، تتلى عليه. I be a karaŋ na a ye, ثم يصر. Wo koolaa a ka tu مستكبرا, a ye a faŋo wara. I ye a je daa wo daa faŋ waroo le be i kaŋ, baawo i ye kiilaa faŋo jaatoo i maŋ a buuɲaa. كأن لم يسمعها, a ka muluŋ ko a nene maŋ Ala la kumoo moyi doroŋ, Ala ko kiilaa ye ko فبشره. I si ɲiŋ seewondi, ko n karamoomaa ka a fo ɲaamiŋ, Hatab Sharif Bojang, الله يرحمه, a ka a fo ɲiŋ siifaa le ko أفعال الضد. Ka a fo ko ka i masilandi hani, a ka a ye a seewondi. Seewondiroo ka ke kayiroo le ti moo ye, bari maadaama ɲiŋ moo tuta kuu jawu miiroolu la, ka Alkur'aanoo jindi ka feŋ doo seyindi wo noo to, Ala ko wo seewondi, فبشره بعذاب أليم. I si a seewondi yankankatoo la miŋ ye a loŋ ko a be dimindiŋ. وإذا علم من آياتنا شيئا. N na aayoolu niŋ a ye feŋ loŋ jee, niŋ a ye feŋ loŋ jee, اتخذها هزوا, a ka wo kuŋ jutunneyaa muta. A ka aayoo Alkur'aanoo jutunneyaa muta. a ka Ala la aayoolu jutundi a ye a muta, bari kaari la kitaabu kaari wo ye ɲiŋ ne fo, a ye wo le buuɲaa ka a tambindi Alqur'aanoo la. Ala ko, أولئك لهم عذاب مهين. Wo moolu de, yankaŋ katoo le be i ye miŋ be feeyaariŋ. Yankaŋ katoo miŋ be i feeyaa la. A be i feeyaa la ɲaadii le? من ورائهم جهنم. Jahannama le be i ye kooma la. Jahannama le be i ye kooma la, لا يغني عنهم ما كسبوا شيئا. I ye miŋ bee baara, a te i nafaa la noo feŋ wo feŋ na, kaatu i bi taa jahannama le. ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء. Aniŋ i ye wo lonnaalu minnu muta i ye ke i la deemarilaalu ti Ala koolaa. Niŋ i ko kaari ko ibunu kaari ko tentiŋ. Niŋ i ko kaari ko, i ko ibunu fulaani wo ko tentiŋ. Niŋ i ko Ala, i si a fo i ye kaari ko teŋ. Niŋ i ko Ala kiilaa, i si a fo i ye kaari ko tentiŋ. I ye wolu minnu muta i ye ke i la waliyoolu ti, wolu te i nafaa la noo, ولهم عذاب عظيم. Wo to yankaŋ katoo be i ye miŋ ye a loŋ ko a be warariŋ. Wo le na Ala ka a fo n ye jaŋ ko, هذا هدى, ɲiŋ miŋ ka fo ali ye teŋ, ɲiŋ Alqur'aanoo de kandoo le mu, والذين كفروا, minnu balanta, بآيات ربهم, i Maarii la yaŋ aayoolu la, minnu balanta wolu la, لهم عذاب من رجز أليم. Yankaŋ katoo be wolu le ye ka bo ɲeŋo bala miŋ ye a loŋ ko a be jamfariŋ tooɲaa la. A be jamfariŋ neemoo la. Wo to, ali ŋa Alqur'aanoo jiibee n na kuu wo kuu to. Niŋ ŋa hadiisoolu fanaŋ taa ŋa a jiibee n na kuu wo kuu to. Bari hadiisoo si jiibee ɲiŋ kaŋ ko a niŋ Alqur'aanoo maŋ ɲoo waali. Kaatu niŋ i ye a tara ŋa balansoo landi, sumandaŋo landi, Alqur'aanoo le be ke la sumandaŋo ti feŋ na miŋ ka fo, niŋ i ye a tara i ye a laa Alqur'aanoo la balansoo buloo kaŋ, i si a sumaŋ noo wo le to tooɲaa loŋ baa walla faniyaa loŋ. Bari ite hadiisoo taa la, ite kitaabu koteŋ taa la, i ye wo ke sumandaŋo ti, Alqur'aanoo i kana a la tooɲaayaa ɲini wo kono. I ka a miira Alqur'aanoo a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be bankeeriŋ. Ala maŋ niŋ ali muumee bee deemaa la, hani fo Alqur'aanoo si futa noo n na ko a ɲanta futa la ɲaamiŋ. Ali baadimmaa Sidi Ali Jaane m be ali kontoŋ na. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.